Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, happy Sunday, salam Sunadesi, salam sukacita. Selamat beribadah amang inang, bagi yang bisa beribadah hari ini. Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit penyakit, pergumulan, amanami, inanami, naung matua naung suda gogo, lumobi ma na so boi be marminggu, tangiangnami, Tuhanta tongtong na marorot daging nang tondimuna. Sehat-sehat ma amang inang, jala di Minggu bolon sadari on, manongtong marlas ni roha huhut martangiang mamuji-muji Tuhanta, jala nuaeng tatangihon hata ni Tuhanta mamangkulingi hita. Lukas 7 ayat 41 sahat tu ayat 50. Dua do parsingiran ni sada halak sipaanakhon hepeng. Utang ni na sada 500 rupia, 50 do di na sada nari. Ala so ada garar nasida, dibasabasahon ma tu nasida duansa. Asa ise nasida tagamon na humolong roha di ibana? Dialusi si Simon ma: Parsibasabasaan na gumodang i do, anggo di rohangku. Jadi dialusi ma ibana: Tingkos do panimbangmi. Dung i didompakhon ma parompuan i. Laos ninna ma mandok si Simon: Atehe, diida ho do parompuan on? Ro do ahu tu jabum on, ndang dilehon ho aek pamuri ni pathu. Alai anggo ibana, iluilu ni matana do dibahen manonui pathu jala diapusi dohot obukna. Ndang diumma ho ahu, alai anggo ibana, olat ni dung bongot tuson, ndang dipasohot mangumma pathu. Ndang dimiahi ho ulungku, alai anggo ibana, dimiahi do pathu dohot miak na hushus. Dibahen i hudok ma tu ho: Nunga sesa dosana na godang i, umbahen godang holong ni rohana. Alai anggo otik do disesa, otik ma holong ni rohana. Laos didok ma tu parompuan i: Nunga sesa angka dosami. Gabe didok angka donganna sapanganan ma sama nasida: Ise do on? Ai dohot do angka dosa disesa? Laos didok muse tu parompuan i: Haporseaonmi do paluahon ho, mardame ma ho muli. I ma hata ni Tuhanta. Angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, kita sudah masuk di Minggu Judika. Tak terasa sebentar lagi kita akan memasuki Minggu Jumat Agung, dan sebentar lagi juga kita akan merayakan Paskah. Amang inang, tongtong do pasunggulhononnami minggu-minggu panaonon do ianggo nuaeng. Unang lupa hita mandohoti partangiangan Passion na pinatupa ni hurianta. Huria na pinarhamaol ni Tuhanta, amang inang, Evangelium dohot epistel di Minggu sadari on papatarhon tu hita songon dia do asi ni roha ni Debata maradophon jolma sipardosa. Epistel Psalmen 126, Evangelium Lukas 7. Laho mangantusi Evangelium di Minggu sadari on, saya mengajak kita untuk berangkat dari kesaksian pemazmur. Amang inang, sesuai dengan kesaksian pemazmur, apakah perkara besar yang telah Tuhan lakukan bagi kita? Aha do halongangan bolon naung pinatupa ni Debata di hita? Demikian kesaksian pemazmur, Tuhan telah melakukan perkara besar bagi kita, bagi bangsa ini. Amang inang, sada do alusna, yaitu pengampunan, hasesaan ni dosa. Puji Tuhan, Bapak Ibu Saudara-saudara. Bagi Tuhan kiranya puji-pujian, hormat, dan kemuliaan. Perkara besar yang telah Tuhan lakukan bagi umat manusia adalah pengampunan, hasesaan ni dosa. Bukankah itu seperti mimpi bagi kita? Kita yang seharusnya mati sebagaimana yang telah Tuhan Yesus alami. Tetapi pada akhirnya kita tidak lagi mengalami kematian seperti yang dirasakan oleh Tuhan Yesus. Bukankah itu seperti mimpi? Bukankah seharusnya kita bersorak-sorai memuji-muji Tuhan karena itu? Nda sapantasna do hita, amang inang, marende marsurak-surak, marolop-olop mamuji-muji Debata ala ni hasesaan ni dosa, ala ni haluaon na pinatupa ni Debata marhite Kristus Jesus Tuhanta i. Siala ni i kita patut mengatakan dan kita patut berbangga bahwa memang kita telah dipulihkan di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Amang inang, Simon orang Farisi, ya. Simon orang Farisi menilai Yesus dengan pemahaman yang salah. Dia berkata, dia bergumam dalam hati, "Kalau memang benar dia ini nabi, bukankah dia tahu, seharusnya dia tahu bahwa ini adalah perempuan berdosa?" Ro sahalak boruboru na terkenal, sahalak sipardosa, ro manopot Tuhan Jesus di bagas ni si Simon, gabe diumma pat ni Jesus, dimiahi pat ni Jesus marhite iluiluna, jala diapusi, dilap pat ni Tuhan Jesus marhite obukna. Amang inang, molo nunga obuk dipake mangalap simanjojak, itu artinya menunjukkan bahwa memang ada pengenalan diri di dalam perempuan itu. Sebab rambut adalah mahkota terindah kita. Nah, Simon menilai tindakan Tuhan Yesus dengan pemahaman yang salah. Dia merasa dirinya tidak berdosa karena perempuan yang terkenal berdosa itu. Dia merasa bahwa si perempuan itu tidak pantas dikasihani, si perempuan itu adalah orang berdosa dan tidak layak, tidak pantas bertemu dengan Tuhan Yesus. Amang inang, perempuan itu menunjukkan penyesalannya dengan datang kepada Yesus, meminyaki kaki Yesus, mangalap, ya, pat ni Jesus dengan rambut, sekali lagi dengan rambut. Sedangkan Simon orang Farisi tidak melakukan apa-apa dalam menyambut kedatangan Tuhan Yesus, padahal itu di rumahnya sendiri. Memang seperti itulah tradisi di kehidupan orang Yahudi. Kalau kita datang ke rumah mereka, ya, sepantasnya diberikan air untuk membasuh kakinya. Alai anggo boruboru i, dipaias manang dilap do pat ni Tuhan Jesus dohot iluilu dohot obukna sandiri. Dia menunjukkan penyesalan yang mendalam karena dia sadar bahwa dia adalah orang yang berdosa. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, aha ma na naeng siputihonta? Jika engkau merasa bahwa engkau adalah orang yang berdosa, pertanyaannya, apa yang akan kau lakukan? Molo tarajumi do dirinta halak sipardosa, jolma sipardosa, aha do sibahenonta? Bagaimana tindakan kita, amang inang? Nah, Bapak, Ibu, saudara-saudara, mari kita meneladani tindakan perempuan berdosa itu yang datang kepada Tuhan Yesus dan membasuh kaki Tuhan Yesus dengan air mata dan dengan rambutnya sendiri. Amang inang, ini adalah tindakan penyesalan yang seharusnya kita teladani. Tarajumi hahuranganta, hadosaonta di adopan ni Debata. Dibahen i ro ma hita tong tu Jesus, jala porsea ma hita di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Debata marhite Kristus Jesus. Amang inang, topik ni minggunta mandok nunga sesa dosam. Yesus berkata kepada perempuan itu, Nunga sesa dosam, mardame ma ho muli. Luar biasa pengampunan yang diberikan oleh Tuhan Yesus, Bapak Ibu Saudara-saudara. Dibahen i, ro ma hita tu Jesus. Songon na nidok ni Buku Endenta, ro ma tu Jesus, ro ma tibu. Mansai las rohanta i muse molo ia sian dosa pe. Amang inang, di Minggu Judika sadari on, dipasunggulhon tu hita asa manongtong hita ro tu Tuhan Jesus manolsoli dosanta, asa dapot hita hasesaan ni dosa, asa dapot hita haluaon na pinatupa ni Debata di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i. Amang inang, sekali lagi, datang kepada Yesus. Seberat apapun pergumulan, persoalan, ya, seberat apapun, sebanyak apapun dosa-dosa yang kau lakukan, ada pengampunan bagi orang yang memang benar-benar menyesali dosanya di hadapan Tuhan. Ada penghiburan bagi dukamu, ada kekuatan bagi kelemahanmu, ada harapan bagi imanmu. Tuhan memberkati amang inang, dipasupasu Tuhanta hamu saluhutna. Ai martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ia so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.